Arbre de la forêt, vous connaissez mon âme. Au gré des envieux, la foule loue et blâme. Vous me connaissez, vous m'avez vu souvent, seul dans vos profondeurs, regardant et rêvant. Vous le savez, la pierre au cours un scarabée, une humble goutte d'eau de fleur en fleur tombée, un nuage, un roseau m'occupe tout un jour. La contemplation m'emplit le cœur d'amour. Vous m'avez vu 100 fois dans la vallée obscure, avec ces mots que dit l'esprit à la nature. Questionnez tout bas vos rameaux palpitants, et du même regard poursuivre en même temps. Pensif, le front baissé, l'œil dans l'herbe profonde, l'étude d'un atome et l'étude du monde. Attentif à vos bruits qui parlent tous un peu, arbre vous m'avez vu fuir l'homme et chercher Dieu. Feuilles qui tressaillaient à la pointe des branches, ni dont le vent loin sème les plumes blanches. Clairières, vallons verts, déserts sombres et doux, vous savez que je suis calme et pur comme vous. Comme au ciel vos parfums, mon culte à Dieu s'élance, et je suis plein d'oubli comme vous de silence. La haine sur mon nom répand en vain son fiel. Toujours je vous atteste, aux bois aimés du ciel. J'ai chassé loin de moi toute pensée amère, et mon cœur est encore tel que le fit ma mère. Arbre de ces grands bois qui frissonnaient toujours, je vous aime et vous, lierre au seuil des entre-sourds, ravin où l'on entend filtrer les sources vives, buissons que les oiseaux pillent, joyeux convives. Quand je suis parmi vous, arbre de ces grands bois, dans tout ce qui m'entoure et me cache à la fois, dans votre solitude où je rentre en moi-même, je sens quelqu'un de grand qui m'écoute et qui m'aime. Aussi, taillis sacré où Dieu même apparaît, arbre religieux, chêne, mousse, forêt. Forêt, c'est dans votre ombre et dans votre mystère, c'est sous votre branchage auguste et solitaire que je veux abriter mon sépulcre ignoré et que je veux dormir quand je m'endormirai. Heureux l'homme occupé de l'éternel destin, qui tel qu'un voyageur qui part de grand matin, se réveille l'esprit rempli de rêveries, et dès l'aube du jour se met à lire et prie. À mesure qu'il lit, le jour vient lentement, et se fait dans son âme ainsi qu'au firmament. Il voit distinctement, à cette clarté blême, des choses dans sa chambre et d'autres en lui-même. Tout dort dans la maison, il est seul, il le croit, et cependant, fermant leur bouche de leurs doigts, derrière lui, tandis que l'extase l'enivre, les anges souriants se penchent sur son livre. On vit, on parle, on a le ciel et les nuages sur la tête, on se plaît au livre des vieux sages, on lit Virgile et Dante, on va joyeusement, en voiture publique à quelque endroit charmant, en riant aux éclats de l'auberge et du gîte, le regard d'une femme en passant vous agite. On aime, on est aimé, bonheur qui manque au roi. On écoute le chant des oiseaux dans les bois. Le matin, on s'éveille et toute une famille vous embrasse, une mère, une sœur, une fille. On déjeune en lisant son journal tout le jour. On mêle à sa pensée espoir, travail, amour. La vie arrive avec ses passions troublées. On jette sa parole aux sombres assemblées. Devant le but qu'on veut et le sort qui vous prend, on se sent faible et fort, on est petit et grand. On est flot dans la foule, âme dans la tempête. Tout vient et passe, on est en deuil, on est en fête. On arrive, on recule, on lutte avec effort, puis le vaste et profond silence de la mort. Ne dites pas mourir, dites naître, croyez. On voit ce que je vois et ce que vous voyez. On est l'homme mauvais que je suis, que vous êtes. On se rue au plaisir, aux tourbillons, aux fêtes. On tâche d'oublier le bas, la faim, l'écueil, la sombre égalité du mal et du cercueil. Quoique le plus petit vaille le plus prospère, car tous les hommes sont les fils du même père. Ils sont la même larme et sortent du même œil. On vit, usant ses jours à se remplir d'orgueil. On marche, on court, on rêve, on souffre, on penche, on tombe, on monte. Quelle est donc cette aube? C'est la tombe. Où suis-je? Dans la mort. Viens, un vent inconnu vous jette au seuil des cieux. On tremble, on se voit nu, impur, hideux, noué de mille nœuds funèbres, de ces torts, de ces mots honteux, de ces ténèbres. Et soudain on entend quelqu'un dans l'infini qui chante, et par quelqu'un on sent qu'on est béni, sans voir la main d'où tombe à notre âme méchante l'amour, et sans savoir quelle est la voix qui chante. On arrive homme, deuil, glaçon, neige, on se sent fondre et vivre, et d'extase et d'azur s'emplissant, tout notre être frémit de la défaite étrange du monstre qui devient dans la lumière un ange.